akan memperbaiki hub yang bunyi tadi. Ini bukan hub XT, Dior XT Spillines. Belum ngebengkel guys, kita harus membersihkan tempat kita bekerja biar nanti pasir-pasir yang ada di sini tidak masuk ke dalam hub. Jadi biar bersih semua. Nah, sudah bersih, kita persiapkan alat-alat yang kita gunakan. Oke. Jadi alat-alat yang saya persiapkan untuk memperbaiki masalah tadi, saya menggunakan ini sekitar berarti 17 pipa ada tipis. Ini bila diperlukan kunci Inggris, pembuka sprocket, obeng, kunci L tentunya. Ini penjepit, ini nanti ada hal yang dijepit di sana ya. Ini juga sama, saya keluarin aja siapa tahu perlu. Buka untuk rotor karena center lock, ada grease, tisu basah yang beralkohol tinggi, tisu kering, kamera saya. Oke, let's do it. Beda saya tidurin karena standby-nya lagi rusak. Oke. Gunakan kunci L TA15. Kali ini kita mencoba untuk servis hub dari XT Micro Spillane yang bunyi tadi. Setelah dibuka dengan alat ada kunci Inggris, pakai penjepit ini. Tentunya kita buka ban dulu ya, kita buka sprocket. Nah itu setelah kita juga menggunakan kunci ini yang tipis karena pas untuk yang di sini. Ini sekitar ukuran 16, kunci 16 atau 16-17 kurang lebih. Nah ini sebenarnya kunci pipa guys, ini kunci pipa saya gunakan karena kebetulan pas di sini, kebetulan juga ada saya punya. Jadi kita musim hujan begini itu rentan masuk air dan grease yang ada di dalam ini sudah kering. Jadi kita tambahin grease. Kalau yang lain sudah masih aman karena ini barangnya juga baru, bawaan N9 yang suaranya sunyi banget ini ya guys, untuk mengisi grease ya. Nanti kita videoin dulu karena saya sendiri, saya ngambil videonya juga sendiri, so nanti hasilnya kalian tunggu aja ya. Oke. Nah untuk membuka bagian sini kita menggunakan alat ini, laptop ini, untuk memegang daripada asnya ini. Kemudian kita
gunakan alat ini karena ini yang sesuai. Kita tinggal cabut. Nah, tinggal kita melanjutkan yang ke selanjutnya. Selanjutnya kita bisa buka ini bisa ditarik nih guys. Nah, gampang kan. Ini tinggal kita kasih grade saja. Nah, mungkin kemarin kena hujan, main hujan terus, jadi dimandiin jadi kering di dalamnya. Oke, kita lanjut dulu kasih grease ya. Setelah dibersihkan ternyata sekarang sudah clear. Nah, ini udah dikasih grease di beberapa titik. Maaf tadi nggak bisa divideokan masalah grease-nya di mana aja. Yang penting dianjurkan oleh XT, ada nanti websitenya, kalian bisa lihat-lihat di sana. Sepedanya udah sehat. Habis goes tadi bunyi, waduh, bikin telinga terasa kotor.